warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Humaidah dari kelas PKMIB semester 4 dengan NIM 1910605160. Izin mengumpulkan tugas mata kuliah Pendidikan Seni Budaya dan Prakarya. Etika batuk dan bersin yang benar, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Bila tak ada tisu, gunakan lap tangan atau tutup dengan lengan bajumu. Buang tisu ke tempat sampah dan cuci tanganmu. Bila batuk berlanjut, pakailah maskermu. Ada etika batuk dan bersin yang benar, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Bila tak ada tisu, gunakan lap tangan atau tutup dengan lengan bajumu. Buang tisu ke tempat sampah dan cuci tanganmu. Bila batuk berlanjut, pakailah maskermu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.